Kofi était un garçon curieux. Il vivait dans un village au cœur de l'Afrique. Sa maison était une petite hutte qu'il partageait avec sa grand-mère, Nani. Nani était sage et forte. Elle parlait à Kofi de leurs ancêtres et des esprits qui vivaient sur la terre. Un après-midi, alors qu'il jouait près du baobab, Kofi entendit une voix. C'était un murmure grave, venant du cœur de l'arbre ancien. La voix parlait d'une sécheresse à venir. Elle avertissait que la rivière s'assécherait, les animaux partiraient, la terre serait desséchée et stérile. La peur s'empara du cœur de Kofi. Il courut vers Nani, les yeux écarquillés de terreur. Il lui parla de la voix et de l'avertissement. Nani l'écouta patiemment, son visage ridé marqué d'inquiétude. Elle savait que le baobab était sacré. Elle savait que ses murmures étaient apporteurs de vérité. Nani prit la main de Kofi et le conduisit à l'intérieur de leur hutte. Elle lui parla de l'esprit de l'eau, un être puissant qui vivait sur la plus haute montagne. « L'esprit peut nous sauver, » dit Nani d'une voix basse. « Mais tu dois aller le voir, Kofi. Tu dois plaider pour notre village. » Kofi était effrayé, mais il savait qu'il devait être courageux. Nani lui remit une petite calebasse lisse, ornée de symboles anciens. « C'est une calebasse magique, » expliqua-t-elle. « Elle contiendra le don de l'esprit. » « Va maintenant, Kofi, suis le soleil couchant, et sois courageux, mon petit-fils. » Kofi prit la calebasse et sortit dans la chaleur du soleil de l'après-midi. Il regarda Nani, le cœur lourd du poids de sa responsabilité. Elle sourit, une lueur de connaissance dans les yeux. Prenant une profonde inspiration, Kofi se retourna et commença son voyage. Le soleil tapait sur Kofi tandis qu'il marchait. L'air vibrait de chaleur. Le sol sous ses pieds était sec et craquelé. Il pensait à son village, aux récoltes flétries et au visage inquiet de ses amis. Il savait qu'il ne pouvait pas échouer. Il marcha pendant des heures, le soleil implacable dans le ciel. Sa gorge était sèche et ses jambes lui faisaient mal. Mais il continua, poussé par les murmures du baobab et l'amour pour son peuple. La calebasse magique était chaude contre sa poitrine, un poids rassurant. Alors que le soleil commençait à descendre à l'horizon, peignant le ciel de teintes ardentes, Kofi tomba sur une petite oasis. Des palmiers se balançaient gracieusement, leurs frondes bruissant dans la douce brise. Une source gargouillait de façon invitante, son eau claire comme du cristal. Kofi but longuement à la source, l'eau fraîche revitalisant son corps fatigué. Alors qu'il se reposait à l'ombre d'un palmier, il sentit une douce brise lui caresser le visage. Le vent semblait murmurer, le guidant vers l'est. Avec une force nouvelle, Kofi reprit son voyage. Il suivit la direction du vent, sa confiance dans les esprits de la terre, grandissant à chaque pas. Le paysage changeait au fur et à mesure de son voyage. Les plaines arides cédaient la place à des collines ondulantes, et l'air se rafraîchissait. Il rencontra des animaux en chemin, des zèbres broutant la végétation clairsemée, des girafes tendant leurs longs coups vers les arbres les plus hauts, et une troupe de lions se prélassant à l'ombre d'un affleurement rocheux. Mais aucun d'eux ne le menaça. Ils semblaient sentir son but et le laissèrent passer sain et sauf. Finalement, après ce qui lui sembla une éternité, Kofi atteignit le pied de la grande montagne. Elle se dressait au-dessus de lui, son sommet enveloppé de brume. Il commença à grimper, les mains agrippées au rocher, le souffle court et saccadé. L'air se fit plus rare à mesure qu'il montait. Le sentier devint périlleux, serpentant à travers d'étroites crevasses et le long de falaises abruptes. Mais Kofi persévéra, sa détermination nourrie par la conscience que le sort de son village reposait sur ses épaules. Enfin, il atteignit une grotte cachée près du sommet de la montagne. À l'intérieur, l'air scintillait d'une lumière étrange. Et là, au centre de la grotte, se tenait une silhouette d'une puissance et d'une grâce immense. C'était l'esprit de l'eau.